Ti Adviento, ket iti daytoy panangrambak tayo tinasanto na misa intay kaduaan ni Mr. Vicente Escalona and family nga giyaman. Tumakder tayo ani. Saklang mo daytoy apang kablaw miken ka denggem ina na dungo atoy kam amin o Maria siraraem dito'y saklang mo daytoy apang kablaw miken ka denggem ina na dungo Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken daga, ti puso na kem kararwami, amin ken kaidaton mi. Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken daga, ti puso na kem kararwami, amin ken kaidaton mi. Atoy kam amin o Maria, siraraem dito'y saklang mo, daytoy apang kablaw miken ka, denggem ina na dungo. Atoy kam amin o Maria, siraraem dito'y saklang mo, daytoy apang kablaw miken ka, denggem ina na dungo. Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken daga, ti puso na kem kararwami, amin ken kaidaton mi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kapya ti adda kuma kada kayo. Kakabsat, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Tapos may kari tayo nga makiranod, kariti na santuan na misteryo. Nagkonfesarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, na siya napabasulak, ti panunod sa aramid kan liway ko. Basol ko, unay,
isang agpakpakasya ken Santa Maria ang agnanayo na Virgen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santo, ken kada kayo met kakabsat, tay kakasida kuma itapu tayo a Diyos. Kasyan na tay kuma timan na kabalin na Diyos. Ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag agnanayon. Amen. Apo mga asika, apo mga asika, pakawanim basbasulmi, bidot na kurkurangan mi, ketalawin na kangkadi, nakalmesan na kimpuspusumi. Kristo mga asika, Kristo mga asika, pakawanim basbasulmi, bidot na kurkurangan mi, ketalawin na kangkadi, nakalmesan na kimpuspusumi. Apo mga asika, apo mga asika, pakawanim basbasulmi, bidot na kurkurangan mi, ketalawin na kangkadi, nakalmesan na kimpuspusumi, nakalmesan na kimpuspusumi. Gloria iti Diyos iti kangatuan. Gloria iti Dios iti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panag naknakemda, ibunan nagdaka, itanok daka pagrukba banda ka daydaya, kwenda ka agyaman kamken ka, kapu iti na indaklan nadayag mo. Gloria iti Dios iti kangatuan. Apo Dios na ilangitan nga ari, Dios Ama aman nakabalinani, ket sika apo mia Jesu Kristo, o gugtong nga anak ti Dios nga apo, Kordero ti Dios ken anak ti Ama. Gloria iti Dios iti kangatuan. Sika amang hikan, kadagiti basbasul
sulti lubong, kasiyan na kami. Sika amang kadagiti basbas sulti lubong, awaten kadaytoy arararaw sika situtugaw iti makannawan ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios. Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, kasimpagdar ti anghel, kinayat mo at ti anak mo agbalin at tao, kiralain na ti bagina, iti tiyan ni Virhen Maria. Ipay mo kadi, tada kami nga mamati, at ti Virhen pudno nga ina ti Diyos, babaen ti panangibabet na kalakaman mi ti panulong mo. Dawaten mi daytoy, gapukan Jesu Kristo nga anak mo katapumi, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos iti agdanayon, ngawan ti enggana. Ti may basa na daw iti libro ni Propeta Isaias. Agragsakto ti letang, ket agukradto dagiti sabong iti naglangalang adaga. Agkanta ken agpukaw tu ti letang gapu iti ragsak na. Napintas tu ti letang akas iti bantay Lebanon, ken nadameg tu akas kadagiti talon ti Carmel ken ti Saron. Makitan tu ti amin ti dayag ti Apo, makitadan tu ti kinatanok ken panakabalin ti Diyos tayo. Papegsaen nyo dagiti nabannog nga ima, patibkeren nyo dagiti agkutukot at tumeng. Ibagayo kadagiti amin anaupay, di kay agbuteng, tumured kayo. Umay nakaispalen ti Diyos tayo, ket umay nabalsen dagiti kabusoryo. Makakitan ton dagiti bulsek, ket makangegton dagiti tuleng, aglagto ken agsalan to dagiti pilay, ket agpukaw to dagiti umel gapu iti rag-o. Agayos to ti danom iti letang, agbalinto adanaw ti dumardarang akadaratan, ket aggubbog to ti namaga-adaga, agtubon to dagiti tanubong ken runo, iti lugar apag naidan iti dagiti atap nga aso. Sadyay adanto dakkel a kalsada, maawagan to iti nasantuan adalan. Saan to amagna sadyay dagiti managbasol, awan to ti maag amangyaw awan kadagiti magna sadyay. Awan to ti agnaed alyon sadyay, awan to ti narungsot nga animal amagna iti dayta adalan. Dagiti inispal ti Apo, dito ito ti pagnaanda nga agawid, naragsakdan to adumanon ijay Jerusalem. Agkankanta ken agpukpukaw danto gapu iti ragsakda. Naragsakdan to iti awan inggana, agnanayon to nga awan ti leddaang ken ladingit da. Ti sao ti Apo.
Yaman tayo Diyos. Umay na tayo to, spalen ti Diyos tayo. Kumain na tayo sa palang Kristo. Dengdenggek ti sasawen ti Apo a Diyos, ikarina nga ited na tital na kada tayo at tao na. Pudno si sagana amang isalakan, kadagiti agdaydayaw ken kuana, ket agtali na ito ti dayag na itis daga tayo. Agmaymaysa tayo ito sa jay tayat ken ti kinapudno, ket agtipon to ti kinalenteg ken ti kapya. Agpangaton to ti kinapudno ti tao, manipod ito'y daga. Ket ti kinalinteg ti Diyos, tumanawag to, manipod langit. Parabura na tayo ito ti Apo, ket umadunto ti apit ti daga tayo. Umununan to ti kinalenteg amag na ti sangwanan ti Apo, ket isagana na ti dalan apag naan na. Sa pulempay ti pagaren ti Apo, kas maibagay. Kita minto maite tuken ka. Sa pulempay ti pagaren ti Apo, kas maibagay. Kita minto maite tuken ka. Ti Apo ti adda kada kayo, Sa kumamit ken ka. ti sumaganad na adaw tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni Lucas. Gloria timipay ken ka wapa. Iti maysang aldaw, idi mangisursuro ni Jesus, hagtugtugaw sadyay ti sumagmamano a Fariseyo, ken mamaestro iti linteg. Naggapuda kadagiti amin nga ilili iti Galilea, ken Judea, agraman Jerusalem. Adda ken Jesus ti pannakabalin ti Apo, nga mangpaimbag kadagiti masaksakit. Napanken kuana ti sumagmamano a lalaki, anangyeg iti maysa a paralitiko, anakaidda iti papag. Iserrekda kuma iti balay, tapno ipanda ken Jesus. Gapu iti kaadu ti tao, awan ti pangipagnaanda, nga mangiyasideg iti masakit. Impanda nga rod iti tuktok ti balay, binutbutanda ti atep, ket imbabada ti masakit, anakaidda sada indiso iti sangwanan ni Jesus, iti tenga dagiti tattao. Iti makita ni Jesus ti pamatida, kinunana iti masakit, gayem napakawanen dagiti basbasol mo. Nagtantanabutob dagiti mamaestro iti linteg, kastamet dagiti Fariseyo, ket kinunkunada, apay akasta ti panagsao daytoy a tao, maibusor iti Dios ti sasawenna. Siya sino ti makapakawan kadagiti basbasol, ti laeng Dios. Ammon ni Jesus ti kapanunutan da, ket kinunana kadakwada, apay akasta ti pampanunutan nyo. Anya tinalaklaka nga isao, napakawanen dagiti basbasol mo, wenno bumangon ka ket magnaka, paneknekak ngarud kada kayo, ati anak ti tao, at dati panakabalin na dito'y daga, ang mamakawan kadagiti basbasol.
Kinunana iti paralitiko, ibilin ko ken ka, bumangon ka, bagkatem taydam ket agawid kan. Timakder adagos ti paralitiko, iti imatang da amin, binagkat na, tinagiddaan na, ket nagawid anang idaydayaw iti Dios. Anyan nasiddaaw da, nagbuteng da amin, ang nagdaydayaw iti Dios, ket kinun kunada. Anyan ang nakaskas daaw, dagiti na imatangan tayo, ita nga aldaw. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Ayaw timipay ken ka, O Kristo. Ito ako. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakasi na kami ang managbaso. Kakabsat. Idinagmisa ak sa jay Santa Cruz dita, sentro, kastame ti jay tagutin. Sinaritak, tinapasama kiti maysa, nga apopadi sa jay bagyo. Kalpasan ti panagmisa na iti adu, napan daytoy nga apopadi na ginana sa jay Burnham Park. Pagamuan ni masideg ken kuana ti dua na babae, idaam mo na may sagayam nga padi. Ketinrugida, ti makisao ken kuana may papan ti relihiyon. Inrugida nga inuyaw ni Apo Santa Maria. Pinarubusan na ida nga nagsao. Kalpasan na kinunana kadakwada amuyo kakabsat sa jay libro ti Genesis adda babae sa jay nga nangibaddek ti ulo ti ulig. Ket kuna ti Diyos kapag busurin kayon to sika ken ti ulig. Kada kami nga Katoliko kinunana dayta nga babae awan sa bali no saan nga ni Apo Santa Maria. Ket dayta nga uleg isu ti mangibagi ken ni Satanas. Ngarud no saan yung kadwa ni Maria, kadwa yung ngarud ti uleg. Iti apagbiit pimanawen dagiti dua nga babae. Kaya't dangamin kakabsat nga babalawen tinapasnek nga panagdebosyon tayo kani Apo Santa Maria. Ngemuen napasnek tayo nga agdebosyon ken kuana apay gapu tapat yan tayo nga iso ti ina ti Diyos. Tangamin iti libro ni ngayon surat ni San Juan kinunana sa jay nga ti sao Diyos. Kaya ti baba nagbalin nga tao ti sao. Isudayta ni Apo Jesus ti may kadwa nga persona ti Santissima Trinidad. Idi nga nagbalin nga tao saan na nga napukaw ti kina Diyos na. Ket manipod iti tiyan ni Apo Santa Maria ni Apo Jesus kas Diyos
ken kas tao na yanak ngarod ko na tayo ni Apo Santa Maria isu ti ina ti Diyos. Kakabsat, napasnek tayo ng agdebosyon gapo isu ti ina ti Diyos. Nga madapay may nga rason, gapo taday nga ina tayo saan na nga isardeng ti panangsaranay na kada tayo. Malagipyo iti Ebanghelyo na pandana ki Buda ni Apo Santa Maria ken ni Apo Jesus ket naawanan ti arak dagiti agpabuda uno dagiti agbuda. Ket ni Apo Santa Maria napan ken ni Apo Jesus kinunana ken kuana awanan ti arak da. Tay talaeng san nga kinunagaramid ka man ti remedyo tawan meten ti arak na nakababain no matukol ti aklo. Ket ni Apo Jesus nagaramid iti umuna-unay na milagro na gapu ti panangibabaet ni Apo Santa Maria. Awan met nga tan ti agkuna nga saan nga isu ti ina ni Apo Jesus. Ket no patyen tayo nga dayta nga ina wano dayta nga anak Diyos ni Maria isu ti ina ti Diyos. Wen itultuloy na dayta nga panang saray na ina kada tayo nga anak na dito'y rabaw ti daga. Isu ka po na nga nagparang mamin ano nga nagparang? Nagparang sa Jay Guadalupe. Ngay sutata tiladawan na nga ditoy ngay sangpet ni Apo Rufo. Diti pa nagbakasyon na ni Apo Rufo, saan lang nga tibagi na tikinit kita na, no diket datayo, da kayo nga pumarokya ditoy. Nang nangruna, nga dayta da kayo tikinit kita na isu nga nagbiro ti mabalin na nga isagot kada kayo tiladawan ni Apo Santa Maria nga naidennes iti dayti muna wenno original nga ladawan ni Apo Santa Maria. Amoy umeten ti pakasaritaan dayta nga ladawan ni Apo Santa Maria. Binungon ngamin ni San Juan Diego dagiti sabsabo nga mangipakita nga nagparang ni Apo Santa Maria ken kuana kiti di nga ipakita na iti obispo dayjay meten nga kagayna ti adaan ti dayta nga ladawan ni Apo Santa Maria. Kaya tultuloy dayta nga ladawan tapno iti kasta ibaga ni Apo Diyos ken ni Apo Santa Maria nga ti ina ti Diyos agtultuloy ti panangsaranay na kada tayo amin nga anak na. Saan na tayo nga baybayan? Amoy umeten ti kabibian ni San Juan Diego. Iti may sanghal daw kayat na timapan iti simbaan tadawaten na kiniapo padi nga lanaan da ti uliteg na nga dandani matay. Nang liklik pay tiday dinagparangan ni Apo Santa Maria ngem sinabet latan ni Apo Santa Maria ni San Juan Diego kinunana ken kuana saan ka madanagan saan nga matay dayta nga uliteg mo. Kayat na nga sa uwen, nga babaen ti panangibabet ni Apo Santa Maria, na agasang daydi nga uliteg na. Nga rod, uray pa'y no agdawat tayo, ti panaka saya at salon at ti bagay tayo, ni Apo Santa Maria saan na tayo nga baybayan. Kastamit ka nang nangruna,
No ti pagsayaatan ti kararwa tayo, tidawatan tayo ti panangibabait na. Diya ka mo, no, buy-buya kayo ti Facebook. Ano nga takada kayo ti agbuy-buya ti kasjay. Ada may isa nga tao sa jay. Iti istasyon ti telebisyon EWTN. May isa nga Hudiyo, nga nagparangan met ko na da ni Apo Santa Maria, ket nagbalinda ito nga Katoliko. Ket manipuritan, agsersermon, tapno iti kasta dagiti amin kano nga Hudiyo, agbalinda nga Kristiyano, agbalinda nga Katoliko no mabalin. Ket ti dinawat na daw-dawatan na daytoy kani Apo Santa Maria isu ti pagsayaatan ti kararwa. Ngarud agdebosyon tayo kani Apo Santa Maria gaputaam mo tayo ti pannaranay na kada tayo iti kasapulan man ti bagi kastamet ti kasapulan ti kararwa tayo. Ngem masapul nga patsyen tayo nga matulungan na tayo. Dapat ay di napasamak, hindi adaak pa dita bagyo. May nga po pa di gimatang ti kabalyo. Ket kuna di aglako, alwada mapo, taday ti nga kabalyo charismatic. Apologies to the charismatic brothers and sisters. No sa kayam, kunayam, praise the Lord. No kayat mo nga magna, praise the Lord. No kayat mo nga pasardingen, amen. Iti sumuno nga bigat, sinakayan na. Iti nakasakay, kinunana, praise the Lord. Ket nagnaday di nga kabalyo. Saan lang nga nagtaray. Ije tuktok ti bantay. Apalalo ti buteng de di Apo Padi. Di namon no kasano ti magpasardeng. So nga nagkararag iti amami. Nga napigsa. Iti ti kamaudyanan na kunana, amen. Nagsardeng ti kabalyo. Ngem iti ngarab ti maysa nga precipice. Napalalo nga ragsak na ket kinunana, praise the Lord. May ladawan yung ata tinapasamak. Dahil di nga kabalyo timpuak iti deraas. Emka siya po Diyos nakakapet day di nga po padi iti ramo. Nagkararag ko na po tulungan nakmana. Kunat niya po Diyos ken kuana patsyem kadi nga matulungan ka. Awang matitao dito nga sa bali Apo. Si kamet laeng tidda dito Wen mamatiak kunana. Ngarod, no mamati ka, no patyem nga matulungan ka, ibatam day taramot, igamam. Di ka mo no inibatan na wano saan. Ngem, nasubok ti pamati na, pananginanaman nakin ni Apo Diyos. No mamati tayo, bubayan ti panangibabait ni Apo Santa Maria nga inatayo, at da milagro nga mapasamak iti panagbiag tayo. Iti na ito nga rod nga panagfiesta ni Apo Santa Maria, itultuloy tayo kadawatan tayo kini Apo Diyos, babayan ti panangibabait na metlaeng, nga dumigdeg kuma nga dumigdeg, data
panagdebosyon tayo kenkwana. Taanak na tayo ni Apo Santa Maria, saan na tayo nga baybayan. Santa Maria ngayon natin Diyos, kakaasin na kami ang managbasol. Tumakder tayon, tas ang sang kamay sa tayo nga mga ipaduyak ya kiti pamati, mamatiak. Diyos walang tao di Diyos, silaw walang tao di silaw. Napaypay sa Diyos, walang tao di napaypay sa Diyos. Naianak sana na parso. Diyos nakasmetlay ti Ama, kaya't gapuken guana na arami dagiti amin nganda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Inmulog ang nakabot sa dilangit, ken nangalay ti bagina ti Tiyan Berhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kastamat na nalang sa iti krus, kapugada tayo. Di panagturay ni Poncio Pilato, nagtutukit na itanim, di may katlungal daw, tas palawagin lagi tinasantuan na sura. Inulit sa dilangit, ket sa tugaw ti makanawan ti Ama, may tumanen na sila dayag, tapno kumen. Pagarihan natin ko ang patingan. Nakakap met Espiritu Santo, naapo kinmangmang teletibiyan. Sa agtawad ti Ama kintianak, ket pagrukbaban kinday dayawin, may timpuyog iti Ama kintianak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamaatiak iti Iglesia may maysa, Santa, Katolika, Kinapostolika. Paduyak-yak po ti may maysa unyag, apakapakawanan dagiti basbaso. Ang damay ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong nga masakbayan. Kakabsat, intay kumamang iti Diyos nga Ama tayo, mabente man nakabalin nga panangibabet, ni Virgen Santa Maria, sasapay kuma, tapat na iti dawdawat tayo, kalpasan ti tunggal panggep ko na tayo, Santa Maria de Guadalupe, ikakaasin na kami. Para iti Santa Iglesia, dagiti mangidadaulo ken kuana, tapno matulad da kuma ti kinapakumbaba ni Birhen Santa Maria, iti kastag tultuloy tinaanep na regta kenayat a panagserbida, iti panakaisaknap tina Kristyanuan a pamati, kumararag tayo. Para karagiti amin a lideres, karagiti pagilyan, tapno babaen ti panakabalinda mangituray, dawaten da kuma ti panulong tina Diyosan nga ina, amang itunton ti kapya. Pudno a hustisya kadagiti awanan gaway ken namay iti biag, dagiti nakurapay, kumararag tayo. Para kadagiti amin nakakabsat tayo a marigrigatan a mamakawan. Sapay kumatapukawen ti Diyos, ti kinatangsit ti puso da. Tapnod adda kinatalna, ken kinaragsak ti mariknada. Kumararag tayo. Para kadagiti kakabsat, amaw-awanan tinamnama, gapoy tinakaro a sakit ken rigat ti panagbiag. Sa lukuban kumaida, tinasantuan nga ina, ket iparikna na kadakwada ti ayat ti Diyos, ken ipaina tinamnama, babaen kadagiti tattao, ti aglawlaw da. Kumararag tayo. Para kadagiti kakabsat, apimusayen, ditaytoy alubong, sapay kumataalayan ng ti Diyos, iti sidong na. Kumararag tayo.
O Dios, sa gubuhayan ti amin nga asi ken kinaimbag, insurum kada kami, ti mamakawan nga ken agayat. Babayan ti panangitalan ni Apo Santa Maria de Guadalupe, denggem ket patgam dagitoy karkararagmi. Dawaten mi dagitoy gapapen Kristo nga anak mo ken apo mi. Amin, o Apo, nga insagot mo, nam ay kenrigat, when amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy misa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Bunga ti banno ken linget mi, idatun mit altar anap nuan sudi, amin haragsak ladingit mi, ikay sami ken ka, o Diyos nga apo mi. Iti daytoy misa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Amin, o Apo, nga insagot mo, nam ay kenrigat, when amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy misa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Bunga ti banno ken linget mi, idatun mit altar anak nuan sudi, amin haragsak ladingit mi, ikay sami ken ka, o Diyos nga apo mi. Iti daytoy misa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Iti daytoy misa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram.
Kumararag kayo kakabsat at naray nga daton tayo, makayayo kumang iti Diyos sa maman na kabalin namin. Ti Apo awatin na kumadag ito daton kadagita imam, ket may paay pakay daydayawan ken pakay gloryaan tinagan na, ken kasami ta pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia na. Ipay mo kadapo, sa Espiritu Santo ng puno, kinaing gasata na Virgen Maria, iti kinasanto, kastamet at pasantuen na, dagito nga daton mi, dawaten mi daytoy, gapuken Kristo, nga po mi. Tiapo at akuma kada kayo, Kasta kumamit ken ka, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo, a Diyos tayo. Pudno na nga may kari katrumbeng, anong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin at siyempo ken diso agyaman kam ken kapon, na santuan nga man nakabalin kenagnanayo na Diyos. Kadi daydayaw da ka, ibunan nagdaka, kadi tantanok da ka, iti dayto nga fiesta, ngayong kasatan keragnanayo na Virgen Maria. Tay subabayan ti aramid ti Espiritu Santo, sinikog na ti bugbugtong anak mo, kada idinto tadi namit napukaw, ti sadya ti kina Virgen na, impas ngay na iti lubong ti agnanayon nga silaw, ngay sunia po mi a Jesu Kristo. Anansata makidanggay kami kadagiti Angeles ken Arkangeles, ken kadagiti amin nga buyot ti langit. Iti kantami timno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsardahay. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin aparswa. Ti langit ken daganap no daiti pakay daydayawan. Sana iti kangatan. Sana iti kangatan. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Sana iti Pudno na Apo abig ka kinasanto, ket sikati kubuayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi nga rud nga ipay mo ta Espiritum amang pasanto kadagito daton. Tapno pagbalinaym ket ipay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Jesu Kristo. Isuwidi sakbay nga yawat na si ayat ti bagina tapno agtutuk, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alay niyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, iso amay awat to, amay paay kada kayo. Kastamit a kalpasan day di panang rabida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka,
sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Lain niyo katuminum kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, darat ti baru ken agnanayo na tulag. Isu amay buyat to, amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbaso. Aramiden nyo daytoy, apangilaglag ipiyo kanyak. Iwaragawag tayo ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarang mi ti ipapatay mo, o Apo aging gayti iyaay mo. Iti ngarod panangilagip mi, iti ipapatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kapo ti tinapay ti biag, katikalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpay mo amay kari kami, ngadat ito'y saklang mo, kadagserbi kam ken ka. Dawatan mi Apo, tada kami nga makirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysain na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pa maputi iglesia manay sakanap iti sangalubungan, parayrayam tayat na anadyosan. Laglagi pa ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi kan amin apapadi. Laglagi pa mamin na pimusayan awatan bilay ti sidong mo apakitaan dagan ka itirupan rupa. Ipaay mo matakaasim kada kami, may kari kami kumaamin iti biyag ngagnanayon. Kan makiranod kami kanang gasatan a Birhen Maria ngay na ti Diyos, kan nagasat no se nga asawa na. Kadagi tinagasat nga apostoles kan amin asa santo, ang nakapudno ang nagserbikan kada tidaga. Makikad kadwa kam tukad met kadakwada, ang mangitan tanok kan mangidaydayo ken ka, gapo ken Hesu Kristo anak mo. Gapu ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irugnoy mi ken ka man nakabalin nga ma, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga wan ti gana. Natayaw na balakadan, kadagiti makaisalakan na pamagbaga, kanadalan kadagiti na Diyosa na panursuro, turdan tayo tiag ko na. Sa dilangit, madaydayaw tinagan mo. Dumteng kumati pagarian, matungpal kumati nakem mo. Dito'y daga sa dilangit. Item kadakam ti aldaw ditoy, ti kanen mi, ti patinayon nga
kawanin dagiti basbasulmi kasmet kuma iti pamakawan mi kadagiti met nakabasol kada kami di na kami baybayan nga umanugot iti sulhisok ket isalakan nakam iti dakes. Dawatan mi kan kaapo, tesalakan na kami kadagiti amin na pagdagsan mi. Itdem kada siya ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babayan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga may lisi kami iti baso, ken may kanawa kami iti amin na riribok. Kabayatan ti panagururay mi, ti kinagasa tanam naman mi. Ken iti ay ni Jesu Kristo nga nangisalakan kada kami. Takukuam ti turay, ti panakabalin kendayaw, iti ang nanayon na din, tuwag sa Kuha po mi a Jesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapiati batik kada kayo, kapiyang agapukan ni aktited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol miti kitayam no di kati pamati ti iglesyam, ket kasmayan nuro ti pagayatam, ipahay mo kada siya asikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipayo ti kapya iti maysa kan maysa kada kayo. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasul ti sangalubungan mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasul ti sangalubungan mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasul ti sangalubungan item kada kam ti kapya item ka ti kapya. Adto iti kordero ti Diyos, iso ti mangikat kadagiti basbasul ti lubong, nagasat dagiti nayaban, nga umawat kan kuana. Diyak may karingo may katanya kami ti may salanya sumo ko yung bagtong ti kararo.
sumay ka. Dito'y puso kag naed ka. Ikutan to'y biyag ko kin kararwa. Tapno diyak to may sinaken ka. Iturong nakadua po. Tarabae maladay to'y numo. Tapno ag serbiak ka si kupudno. Aging gatungpal to'y biyag ko. Tati ayat mo iso apo ti biyag ko. Keti asim iso apo ti kiret ko. Keti bilin mo iso apo ti bagnos ko. Ngagturong kinapudno. Tati ayat mo iso apo ti biyag ko. Keti asim iso apo ti kiret ko. Keti bilin mo iso apo ti bagnos ko. Turong kinapudno. Sila maputoy panunot ko. Pakirdem ka dito'y nakin ko. Agi mapuday to'y kinakurapay ko. Italik ko ken ka idatun ko. Iyawat ko ken ka tiyamin ko. Usarem ka daputoy adipen mo. Surong agbiag itilinteng mo. Kinagtalik laeng ken ka uwapo. Tati ayat mo iso apo ti biyag ko. Keti asim iso apo ti kiret ko. Keti bilin mo iso Tati ayat mo iso apo ti biyag ko. Keti asim iso apo ti kiret ko. Keti bilin mo iso apo ti bagnos ko. Nagturong kinapudno. Kumararag tayo. O Apo at Diyos mi, dagiti sakramentong inawat mi, ipamatmat dadi agresat kapanangaasim. Iti panangilagip mi as ipapasnek, keneng kasatan na Virhen Maria, ipay mo kadi, may ragpat kami iti panakaisalakan, gapu iti panagbalin nga tao ni Kristo nga anak mo, isong agbiag kanagari, iti agnanayon nga wanting gana. Amen.
Agtugaw tayo pagbit apo. Good evening. Nagasat tayo tatangagundaway dito'y maudi nga aldaw ti rabii ti nobena mases tayo. Ta napagasatan tayo ta ado dagitay may dimaray ken panagsagsagana ti piyesta tayo into no bigat. Pagyamanan tayo launay ti ayaten tayo nga obispo emerito kanayon latta nga sumupsuporta nga adda kada tayo ni Arsobispo Emerito Ernesto Salgado nag-retire isunan apo aggigyan ejay Manila ngam no kastoy nga daramrambak adalat na nga umay mangidadaulo kinaanos latta nga ama tayo. Thank you apo Obispo, palakpakan tayo man ni apo Obispo apo. Pagyamanan tayo dagiti papadi nga imay ng parungbo daytoy nobena tayo, idaulwan ni Monsignor Flor Escalona, ti Cura Parroco ti Immaculate Conception dito ili, ken adalat nga si susuporta ken tumultulong kada tayo, ni Father Jeric Jaramillo, nga Cura Parroco ti Sugpon, nga kaslabumalay dito kumbento, ni Apo Ronald Dunya, Cura Parroco ti Suyo, nga adalat tamat nga tumultulong kada tayo ni Father Cristeto Cortez ti anak tayo mula dito ikabsat tayo surat Cura Parroco ti Tagudin ni Father Bernardo Gonzales naggapo ti Banayoyo so ti Cura Parroco ti Banayoyo adante padagitay kay parokyanos na ni Father Carlito Peria ti Cura Parroco ti Alilem ni Father Divinos Santos Rabang di kailian tayo mat Cura Parroco ti San Jose ni Father Allen Villarreal kadwa ni Apo Flor dito'y ili ti Immaculate Conception ni Father Erwin Echalas haan nga baro kada kayon ya kamo no sipot-siputan yon no kasano pa nangigawid yon iso ti naggapo pa yung Ijay del Pilar ni Father Allen Villarreal kadwa ni Apo Flor iti Santa Cruz kini Father Danny Martinez all the way from Kawayan ya kagyaman tayo ta naparungbo daytoy nga rambak tayo ti kaaddada ta uray no nobena paylaeng daaddada ti denna tayon ala palakpakan tay man ida dapay ni Apo Melchior Rional kadwa ni Apo Teto ijay Tagudin apo ti rambak tayo apo kalpasan daytoy na Santon a misa adda makita nga dagitay kameng ti adorasyon nocturna Filipina yawag tayo nya mairiing manen, mairugi manen, kada kayo nga nang itultuloy, congratulations, bigbigan mi, orida kam di San Jose, ta idi pay laeng, ubing kami, iso tinapuutak nga aramid, dagiti ammami, apandag papanag nga agkarkararag, idi kwan simurot, dagiti asawa da, tatta dagiti adorasyon, nagbalin meten nga babae nga paralalaki kumadayta niya, iso nga immado tinagpadi ijay ayan mi gaputi kararag nagpapanag kakalpasan dayto na Santon a misa idaulwan ni Monsignor Florentino Escalona maidtoy parokya mairiing manen tapagaammo tayo met nga addakas jay idi kagkararag tayo agadurar tayo agdaydayaw tayo tinasantuan a sakramento ta iso nga rod ti poon ti paggapuan ti amin nga panagserbi kada amin nga na espiritual nga panagbiag tayo iso ang kalpasan tinasanton a misa kanang runa kadagitay pumarokya ken dagitay kamang ti adorasyon ken no kayat yo apo orida kayo nga han nga taga ditoy parokya mabalin nyo ti makipagrambak na tukad-tukad ti agdaydayaw mabalin nga di umuna nga bats iso ti pakidanggayan tayo ngam ilawlawag to basit ni Apo Flor no nya ti mapasamak nya ti schedule no bigat apo kadagitay agdengdengeg ken dagitay pampamilyayo no hampay nga nakamisa at misa ti alas 6, alas 8 ken di kon celebrada 9:13 to apo awan ton ti malum apo maitulod tula nga di ladawan ijay hermana mayor tayo ti San Antonio. Wen apo nagpintas di mensahe ni Apo Obispo may papankin ni Apo Santa Maria. Awan ti mama ay na amin dagiti sakripisyo tayo no awan ni Apo Santa Maria nga mangibabaet kada tayo. Ta iso nga rod ti ina tayo, ta ti inahan na mabalin nga baybay anti anak na. Alano man pay kasta, itultuloy tayo ti agkararag. Tultuloy tayo ti agtalet kini Apo Dios. Agtuloy tayo, itultuloy tayo ti nainaan nga panangibabaet na.
kamaudyanan na, natipon-tipon tay latta, iti panangibabot ni Apo Santa Maria, gapukin ni Apo Jesus nga anak na. Naimbag arabi itayo, amin. Blessing ako. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kay kumatiman na kabalin na Diyos, ti Ama, kan ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Nalpasan ti Misa, intayo na ti kapya ti Apo. Diyan tayo Diyos. Oy nami ama ng asi, siput ka nga datin nami, tinggim dagitoy kararagmi, ibabait na kam kadi. Oy nami nga instrumento, oy nami manupot nga Apo, awatem dagitoy asagot, simbaan mianan mo. Sabsabong nga nagpay dumabanglo, babaen ti grasyam, nagurusing nagtubo. Rosas sa sinyal ti ayat mo, isot binitbit ni Juan Diego. Ladawam manay maldititilma, o naindaklan nga ina, sikatila dawan ti parokya, agyaman kami ken ka. Ladawam manay maldititilma, o naindaklan nga ina, sikatila dawan ti parokya, agyaman kami